Chwng dalukma bwrwi naisingnaidi, bini bagwi khoroksa chwla suicide khaina nai tongo, thwina nai tongo, tension o kwlaijak khoroksa Tiprasa takhuk. Chwng dalukma bwrwi wngkha rangchak rak rang sikok ek number lupchani nokni bihiya bwrwi. Tini video hwnkhe omono bini full expose video twi phaikha, and tei kisa hwnkhe dol rok asa chakmani norok right side o photo nugwi mankha asa chakmani pura sakani phunukmani pura thaske. Dolo poila swkang samo norokno bwrwi rangchak rak hinwi, mo bwrwino omo naisingnaidi dolo kaham. Dolo tamni bagwi ang a bwrwino rang lup hinwi sakha hinmale, dolok nainaidi eko proof nainaidi dolok, khoroksa dol bono hamjagwi 2 year hamjakha dolok, 2 bosor kok ya, oroni kok ya, hai 2 bosor muktwrwi nosto khai hobong hobong khai kok sawi a bwrwino hamjakha, but hamjaklaikha, hamjaklaikha hinwi miya tamo khai just chwla se bono hamjakkhana, bole just hamjakmani acting se khaikhana, hai diba? Abagwino bo tabuk amtwi rang chawi kharmano, hwnkhe nainaidi eko 18,000 rohorjak, omoni swkang tei kwbangma rohorkha hino bo rang, bini thani aswk screenshot kwrwi, a bwrwi rang naharmani system hwnkhe bo mane kubun wansani dogano thangwi mane bini amtwi Google Pay, PhonePe rok to kwrwi a bwrwini, hwnkhe bo tamo sanai, amtwi phone recharge khaimani dokan rogo thangwi rang withdraw khaio, bo o chwlani thani rang sankha hwnkhe QR code rohoi a chwla a jaga rang rohorkha hwnkhe, and dolok a chwla bono recharge obo khlai rw belai no hamjak rw naidi, mung rok se bumtwi khe save khaijak dolok, my love phung, my jan rok phung, ma tabuk tei buksong. Ang bo ageo ek somoi hamjakha true love babe no, abo ang bini feelings, dol rokni feelings no ang kaham khe buji mano, borok hamjagwi tabuk amtwi dhoka rijak hwnkhe bumtwi wng kaham khe no buji mano, tabuk tei buksong. So, amtwi swinal patra bwrwi rokno rang rima chaya, amtwi o 18,000 rang bai kwbangma swprak mankha mano, kwbangma bini slai bo hit hit bwrwi naithok naithok Russian rok se mankha mano, hai diba? Joto no mo display o photo nugwi mankha bini bumung hwnkhe Asa Chakma pura thas belai no interesting norok nang poila samani bini video hwnkhe sakani bini tam sanai pom pom phunukmani pom pom mane norok puja de sakani bini sakani headlight phunukmani tabuk tei buksong bini sakani abo phunukmani amtwi norok jodi naina muchung kisa jodi nukya hwnkhe comment section link rijak tongo comment section tei description box o norok video link rijak Telegram channel tei WhatsApp channel naidi tei enjoy khe man. Ente kisa kok hwnkhe dolok, I love Rumi Murasing. Dur, bwtak bwsai gwnang se nwng buini bihik rokno hamjak tong. O musuk bwsani kok hwnkhe nang nungya mamang. I love Rumi Murasing mane ang bini song no khwnathokjago ta. Nwng ba twma swk choli ano, ang le nono nukya sato.